Ttruḥuɣ, ssirideɣ dagi, ssirideɣ, lḥaṣul, ɛeslama-nwen, mreḥba yes-wen. Dɣa kan akka ciṭ ad ssirdeɣ. Mbeɛd ad nehder d acu ad d-nini. Dɣa ssirideɣ kan akka, ur ttɛeṭṭileɣ ara di lqerb n lweqt. Ɛla xaṭer, ɛla xaṭer. Mbeɛd ttemcaḍeɣ dagi, sɛiɣ lemri dagi. Ur ttɛeṭṭileɣ ara, ɛla xaṭer, ata. Ata, ur ttɛeṭṭileɣ ara, ilaq amdan ad ixeddem ccɣel, ur yettɛeṭṭil ara deg ccɣel aṭas, xaṭer yella ccɣel nniḍen, ama ad iles lqecc-is, ad iger akka yelsa-t, wala ad issured, wala ad imceḍ, ad iruḥ ar ccɣel-is, tikwal lxedma ad tesraǧu amdan, ma yella ad iɛeṭṭel deg ad yessired, wala ad isew lqahwa, melmi yaweḍ akka ar wanda ara yexdem, melmi yexdem, ugad wa ara ixeddem, ahat ur s-qebblen ara. Ilaq amdan ad yili d axfifan, iwakken ad yettelḥaq ccɣel-is. Ma yella ad yesɛu ciṭ n rraḥa mi ara yekfu ccɣel-is, mbeɛd yezmer xas yetqel, mačči d aɣilif. Ad iruḥ i lawan, ɣef leḥsab n lawan. Ma yella yekfa ccɣel-is, d ccɣel n wazekka-yin ara d-yilin, yettili ciṭ akka n rraḥa, xas ad tseqleḍ deg-s, mačči d amuckel. Umbeɛd mi ara tɛeddi ciṭ-nni n rraḥa, ad ilḥeq anda ad tixfifeḍ, ilaq-ak ad tixfifeḍ, ḥerrek iman-nnek. Ma ur tḥerrkeḍ ara iman-nnek, wigad wi k-tettiliḍ, ulamek llan akked-k. Ad txedmeḍ, ad tettelḥaqeḍ ar uṭar lxedma-nni, ama d ddula ad k-teḥbes ur teḍlim ara, ɛla xaṭer ma yella akk amarkci kan ad yefreɣ lakis, ur tessekcamem ara, ad tessufuɣem kan. Ma yella ar win d amɛellem, kif kif, ur la s-tettawiḍ ara acu i la k-d-yettmuddu, ula ɣer i k-yessexdem. Ilaq ad yili wa ɣer i k-yessexdem lakis, ad yili tessekcameḍ-d zzyada, wala win ara txedmeḍ, tettawiḍ-as-d akteṛ i k-yettmuddu, ara k-yessexdem, ma yella mačči d annect-a, ayɣer ad k-yessexdem? Ma yella ula ḥedd ayɣer ad k-yessexdem, yeqqim-d ur k-yessexdam ara. Umbeɛd ma yella ur k-yessexdam ara, tamɛict di lxedma i tella. Tamɛict tella deg lewɛara tamezwarut, xaṭer ma ur tewɛireḍ ara ur txeddmeḍ ara, ad tebbaziḍ ɣef lewɛara, d tamezwarut, ɛla xaṭer ma yella ula ḥedd ɣur-k tinna, ur d-yeqqim ara ad tfehmeḍ telha lxedma, wala yelha leqder, wala ur tebberwiḍ akk, xaṭer ur tewɛireḍ ara, sshala-nni, ama ma d-iniɣ, tetteddu akked s nniya, yettili deg-s umdan, ur yeqɛid ara. Wala d tamdant, ma yella d mbeɛd, d lewɛara, yetteddu-d deg-s wayen yeṣfan, yetteddu-d deg-s umdan iqeɛden, wala d tamdant.